Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Tuini 2024 December ni 5, tlawngkai ni 5 sim lam ahcun Kali nitlak saklam kau ah pukpi voi 10 tlun a puak. Salin ah nunau pawngsual ih thattu U San thih dantatnak an pe. Rakhine ram An lam pan ih feh SAC ration phur mawtaw pathum le ngaphe ih operation tuahtu SAC an rak kap ih ralkap 23 an thi, mawtaw pahnih an siat ih ralthuam tamzet an long. Tawngkok khuapi bazarpi le zan bazar cu SAC vanzam bom thlak ruangah an siatral. Phapun ih Ṭaungtung lungkem le Sinsuai ṭat kem KNLA in an la ih ralkaihmi 36 le ralthuam 40 tlun an tlun. Nuathu Ci peng Aungta khua ah kah awknak um loin SAC vanzam in bom an thlak ruangah nauhak kum 13 mi telin sungkua pakhat sungin mi pathum rori an thi. Mizoram Thingsai ah gelatin le puak thei tamzet an kai. Rakhine ram An ihsi raltlan SAC ralbawi telin ralkap 12 Asu Chin Defence Force in an kai. Nuathu Ci peng electric zung palik kem tlawng inn ih SAC an do, mi pasarih an thi. Nuathu Ci peng Lungtaw khua le Tamantaw khua karlak ih raltlan beunak phungki tlawng vanzam in bom a thlak ih phungki pakhat thi in mipi tamzet hriam an tuar. Yangon khuapi Mingaladung peng SAC Khamaya 106 Battalion Headquarter luhka 79 MM launcher in an kap. Ophu peng Khamaya 6 Battalion ihsin bike pali thawi hmunram hal ih veivak SAC ralkap pariat an kap. Major Teng Wen le Senhnih Ting Aung a hmun ah an thi, meithal pakhat an long ngah, ti le Iron Cross guitarist Saya Chit San Mawng ih ho in Myanmar artist milar pawl Singapore le Thailand ah Christmas hmuahnak show an va nei ding ti thuthang pawl le suiman sumthleng ret kan run than ding. Tuini cu hrial theih lo rori in thuthang a tam zet ih a sau deuh men ding nain hrekkhat cu kan run bot tawi ding ruangah a cemnet tiang in ngaisak hram dingah ka lo ngen. Kali nitlak saklam kau ah pukpi voi 10 luan a puak. Tuini December ni 5 zinglam nazi 3 tiang hrawngah khan Kali nitlak saklam kau Letpan Chawng kiangkap area ah pukpi voi 15 lai a awn tiah tualsung thuthang hram pakhat cun a ngan. A tlaknak hmun le thil thlennak cekci cu theihliah a si hrih lo. Mipi tuahmawhmi a nei maw, kah awknak a thleng maw ti khal theih a si hrih lo. Kan nung thla November ni 17 Sunday zing nazi 10 hrawng khalah khan kah awknak zianghman um loin SAC an tong pakahmi pukpi cu Letpan Chawng khuasung ah a tla ih nu nau pai lai a ngah. A pum sung ih a paimi naute thawn sizung ah an thi. November ni 26 zing khalah khan SAC pawl ih kahmi thotho pukpi cu Letpan Chawng khuasung ah a tla ih sualmawh nei lo tualsung mipi mi pali rori an thi dah fawn. Salin peng ah nunau pawngsual ih thattu U San thih dantatnak an pe. Magui ramṭhen Salin peng sungah nunau pakhat a pawngsual hnuah rapthlak zet ih a thattu U San cu pengpi admin thuṭhen zung in thih dantatnak an pe, tiah Salin peng ih Pa A Pha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Kum 42 mi U San hin October ni 25 ni ah khan kum 39 mi nunau pakhat cu a pawngsual hnuah rapthlak zetin a that. Pawngsual le tualthah sualmawh neitu cu nazi 72 sungah an kai cih. Salin peng Tayat Taw Taih Ne Gunghngin Nuai khuami U San hin nunau a pawngsual hleiah a taksa can in a ṭhetdarh bet ruangah sualmawh pisirh dan Article 376A in zu an ṭhum ih cutin thih dantatnak an pekmi a si. Tuvek ih dantatnak an pek thu ah pawlkom pakhat cun Salin pengpi ukhruaitu pawl dem in ca a rak thlah ih pengpi uknak kaihruaitu pawl lam cun a hmunram ra thleng lo ih rak au kiotu cu an dem thu le mipi ngennak vek ih hma an lak thu, neta khalah mipi ngennak vekin zatlang thu ah an buaipi vivo ding thu ralrinnak pe in thu an let tiah thei a si. Rakhine ram An lam pan ih feh SAC ration phur mawtaw pathum le ngaphe ih operation tuahtu SAC an rak kap ih ralkap 23 an thi, mawtaw pahnih siat in ralthuam tamtham zet an long. Magui ramṭhen Ngaphe peng An Padan zinpi parah Rakhine ram An khuapi pan ding ih feh SAC ralkap 80 rualtonak ration phur mawtaw pathum cu PRA Magui in lamlakah an rak nam hruak ih minit 5 hrawng an kap aw. Cuti an kah awknak ah SAC ralkap pakua hnak ih mal lo thi in an mawtaw pahnih cu feh thei nawn lo khop in a siat tiah thei a si. Cuvek thotho in November ni 23 ni khalah Ngaphe peng Bungbaw khua ih operation fehtu SAC ralkap 90 rual cu PRA Magui in an rak kap ih nazi 5 sung hrawng an kah awk hnuah SAC ralkap 14 an thi ih hriamhma ngah khal an tam zet tiah thei a si. SAC lam in pukpi in an run kah bom ih tlunah bawmtu ding ralkap thazaang an ra thlen bet ruangah mipi ralkap lam cu saseng aw in dung an sip. PRA Magui hin Western Command Headquarters ihsi ralsun ruangih ra tlansuak SAC ralkap pawl cu lamlakah rak bawh in an nam ṭheu ih kah awknak a thlen cang le kaih ngahmi an neih tawk a um ringring tiah an rel a si. November thla sung le December zarh khatnak sung vial hmanah SAC ralkap 50 hrawng an kap that thei ih meithal pariat le ralthuam dang pawl an ngah thu PRA Magui hin bulhlim in siseh, alliance pawl thawn siseh, tumtahmi an hlawhtlin tiangin an feh vivo ding thu an rel fawn. Congkoh khuapi bazar le zan bazar SAC vanzam bom thlak ruangah an siatral thluh. Rakhine ram Congkoh khuapi ih bazarpi le zan bazar cu an siat thluh tiah tualsung thuthang hram a simi Arakan Princess Media cun an tarlang. December ni 3 ni zan nazi 8 ah khan SAC jet vanzam pahnih in Congkoh khuapi ih bazarpi cu bom pahnih rori an ra thlak ruangah dawrkhan 50 an siat thluh ih cuih tikcu thotho ah Congkoh zan bazar ih dawrkhan 20 khal SAC vanzam bom thlak ruangah an ziamral tiah thei a si. November ni 28 ni khalah SAC raldo vanzam ih bom thlakmi cu Guta vengah a tla ih milai le inn tam zet a rak siatsuah dah. December ni 1 ni simlam nazi 3 le khuai khalah Congkoh peng sung Khayaing khua cu SAC vanzam in bom an rak thlak ih mi pahnih thi in mi 19 lai hriamhmapi an ngah ih Congkoh khuapi sung ih kah awknak a sosan ringring ruangah khuapi sung le a kiangkap ih mipi pawl sahimnak ah ral an tlan thu thei a si. Phapun ih Ṭaungtung Lungkem le Sinsuai Ṭat Kem KNLA in an la. Ralkaihmi 36 le ralthuam 40 an tlun thei. Karen ram KNU Brigade 5 ram sung Phapun District sung ih Ṭaungtung Lungkem le Sinsuai Ṭat Kem KNLA in an la ih ralkaihmi 36 an neih tlunah ralthuam 40 ṭha an long ngah tiah KNLA ralhmai thuthang hram ihsin thei a si. Ṭaungtung Lungkem le Sinsuai Ṭat Kem hi December ni 3 le ni 4 ni, ni hnih sung ih an lakmi a si. Mipi ralkap lam tuahmawh aw mal lai cu an um thu an rel. KNLA an lakmi hi kem pahnih hi ralkap thazaang tamnak kem an si ih ralrelnak hrangah siseh, feh pawh-awknak hrang khalah siseh, a poimawh zetmi kem a si thu thei a si. KNLA hin Phapun peng sung ih Phapun ihsi Kamah Maung fehnak zin tluan ih Kuseih, Khawpoh, Mathaw kem ti pawl an lak hnuah SAC kem pakhat hnu pakhat an run luak phei hnguat hngo vivo cu a si. Nuathuci peng Aungta khua ah kah awknak um loin SAC vanzam in bom a thlak ruangah nauhak kum 13 mi telin sungkaw khat ihsin mi pathum rori an thi. Mandalay ramṭhen Nuathuci peng Aungta khua ah kah awknak zianghman um loin SAC vanzam in bom a thlak ruangah nauhak kum 13 mi telin sungkaw khat ihsin mi pathum an thi tiah tualsungmi pawl in an rel. Tuizing December ni 5 zinglam nazi 4 le minit 45 cekcia khan Nuathuci peng Aungta khua cu SAC vanzam in bat in bom a run thlak ruangah kum 13 mi Maung Aung Pi Shan, a pa Ku Caw Tu Mu kum 48, a nu Ma Khin E Cin kum 46 cu anmai innsang rori ah an thi cih a si. An caw vulhmi paruk lakih panga an thih hleiah an inn khal lak tlak loin a siat thluh tiah khuasungmi Ku Ung Khaing in a rel. Tuihrawng hi Nuathuci peng sungah SAC vanzam in tu le tu bom a thlak rero ih mipi nunnak, inn le lo, ṭilva le neihsiah ziangmawzat a siatral si. Mizoram Thingsai ah gelatin le puakthei tamzet an kai. Mizan zing December ni 4 zing, zinglam nazi 10 ah khan India ram Mizoram State Lunglei District Thingsai Police Check Gate ah Thingsai palik le Assam Rifle in Mahindra pickup motor pakhat cu rak check in gelatin le puakthei tamzet an kai a si. Driver le owner sikop Pu Lallawmzuala Thingsai Pem veng ih um ti rel aw cun Myanmar lam ih phurh ding a si, tiah a rel. An kaihmi pawl cu gelatin tluan 6200, a puahternak detonator 470, Cortec roll 15 ti pawl an si. An khuapi si ratlansia ralbawi Major telin SAC ralkap 12 cu Assuchin Defence Force in an kai. Hriamngah pawl ṭha ten an tuamhlawm. Rakhine ram An khuapi si ratlansia SAC ralkap pawl cu Assuchin Defence Force in an rak kai ih ralkaihmi pawl lakih hriamngah pawl cu Geneva Convention dan thlun in an tuamhlawm rero tiah thei si. An kaihmi pawl hi ralbawi Major pakhat telin SAC ralkap 12 an si. Tuiṭum an rak do ih an rak kaihnak ah hin Assuchin Defence Force pawl hi an ṭuanpi a simi New Society Army, NSA le PIA in an bawm tiah information lam ih ṭuanvo neitu Khani Libui cun a rel. Ralkaihmi ralkap 12 tlunah laptop pakhat, MA1 meithal, MA3, Type 81 meithal le pistol pawl an long ngah. Assuchin Defence Force cun an ralkaihmi pawl cu hriamhma ngahmi pawl khal ṭha ten an tuamhlawm ih an zohkhen thu an rel tlunah a tanglaimi ralkap dang pawl khal Min Aung Hlaing le SAC hrang vial ah nunnak nan hlan rero ding maw, mipi ṭaangah ra lut in nan him sawn ding saw, tiah thuron pe in an than. Nuathuci peng electric zung palik camp tlawng inn ih SAC an va do, mi pasarih an thi. Mandalay ramṭhen Nuathuci peng ih electric zung le palik camp tlawng inn ti pawl ih bukhuarmi SAC ralkap pawl cu Minchian Khayaing a hmat 4 ṭaih in Nuathuci PDF pawl in an va do ih SAC ralkap pasarih an thi, tiah ṭuanvo neitu pakhat in a rel. December ni 2 zing nazi 6 ih an va kahmi a si ih mipi ralkap lam hin pukpi le meithal thawn an va domi a si. Nazi 1 hrawng an kap aw ih Yangon Mandalay Highway lam ihsin SAC ralkap bawmtu ding thazaang an run thlah bet ruangah mipi ralkap pawl cu dung an sip tiah thei a si. SAC ralkap pasarih an thih hleiah mi pariat ṭha in hriam an ngah thu thei a si. Hi kah awknak ah hin Nathuci People Defence Force, Minchian District Battalion 4, Battalion 10 le MDDS ti pawl an tel a si. Mipi ralkap lam ihsin fixed wing drone pahnih an sungral tiah thei a si. Nathuci peng Lungdaw khua le Tamandaw khua karlak ih raltlan beunak phungki tlawng vanzam in bom a thlak. Phungki pakhat thi in mipi tamzet hriam an tuar. Mandalay ramṭhen Nathuci peng sung ih Lungdaw khua le Tamandaw khua karlak ih raltlan beunak phungki tlawng cu vanzam in bom an va thlak ih phungki pakhat a thih hleiah mipi tamzet hriam an ngah tiah thei a si. Hi bom an thlak caan hi December ni 4 mizan sun, sun nazi 1 hrawngah a si ih phungki tlawng sung ih tualsung mipi tlang hnaṭuan lai an run thlakmi a si ih phungki pakhat cu a lu a bul ih tlang hnaṭuantu mipi pawl tamzet hriam an ngah tiah thei a si. Lungdaw khua le Tamandaw khua mipi pawl cu ningṭih thlaṭem in ral an tlan thluh ih tutiang an tlung ngam hrih lo tiah thei a si. Yangon Mingaladu peng SAC Khamaya 106 Battalion Headquarter luhka cu 79 MM launcher in mipi ralkap lam in an va kap. Yangon ramṭhen Yangon khualipi sung ih Mingaladu peng SAC Khamaya 106 Battalion Headquarter luhka cu mipi ralkap lam in 79 MM launcher in an va kap tiah thei a si. Hi an va kahnak ah hin SAC lam tuahmawhmi an um tiah Rangoon Urban Column, RUC, operation kaihruaitu Ye Khawng in a sim. Hi an va kah caan hi December ni 3 zan nazi 7 le minit 25 a si. Mipi lam cu hriam le thi um lo ten an saseng aw fel thei. Ophu peng Khamaya 6 Battalion ihsin bike pali thawi hmunram hal ih veivak SAC ralkap pariat an rak kap ih Major Teng Wen le Sen Hnih Ting Awng a hmun ah an thi, meithal pakhat an lo ngah. Ophu peng ih Khamaya 6 Battalion ihsin bike pali thawn hmunram hal ih ra veivak SAC ralkap pariat cu mipi ralkap in an rak kap ih Major Teng Wen le Senhnih Ting Aung a hmun ah thi in meithal pakhat an lo ngah, tiah Tayori District Battalion 3802 ih Yebo Du Ya in a rel. Ralkap sungih dawnfawh ih thuthang pek ciami vekin rak bawh cia in fit 600 hrawng hlatnak ihsin an rak kahmi a si. Major Teng Wen le Senhnih Ting Aung cu a hmun ah an thi cih ih MA3 meithal zun khat, magazine 20, cerek 49, kutden bom pathum, mobile phone pahnih, zangpawk dip pakhat, hmatpungṭin pakhat le sumpai 40,000 le ralkap sungthu ngannak cahnah hrekkhat an lo ngah, tiah theih a si. Hi an kah awk sung hi minit 8 sung hrawng a rei ih mipi ralkap lam cu tuahmawh aw um lo tein himdam tein an sip thei. Hi ṭum an rak kahnak thu ah thu petu dawnfawh an fak nasa ih upatnak kan pe, tiah an than. Cu pin ko ah mipi kai rerotu venglal le inn zaveng hotu an kap ih mi pakhat thi. Paku ramṭhen cu pin ko ah mipi kai rerotu venglal Khin Maung Wen le inn zaveng hotu Aung Htun cu zin kel ih an titi rero lai mipi ralkap lam in an va kap ih pakhat a thi, tiah Dragon Brothers GBK PDF Battalion 3802 in an than. Inn zaveng hotu Aung Tu Htun cu a lu ah voihnih an ngah ih a hmun ah a thi. Venglal Khin Maung Wen cu a tlan hlo, tiah an rel. Inn zaveng hotu Aung Htun hi SAC lam sumpai tham in beer dawr a ong ih Pyusawṭhi Ni Za Lin le Venglal Khin Maung Wen hi an dung ihsin sumpai in a sawmdawl ih mipi hnen ihsin sum dik lo zet ih khong rerotu a si thu le ralkap thar ding mi kai rerotu a si thu an rel. Iron Cross ih guitarist Saya Chit San Maung ih ho in Myanmar artist milar pawl Singapore le Thailand ah Christmas hmuahnak show an nei ding. Singapore ih an neih ding ni hi December ni 8 ni a si. Simlam nazi 3 in nazi 6 karlak a si ding. A program hmin ah O Come, Let Us Adore Him ti a si ding ih special guest ding pawl cu Reverend Doctor Khin Maung Mu, Saya Chit San Maung, Myu Ji, Wai Wine, Reverend Sangpi, Saya Tu, Ju Jia, Nge Nge Li, MYC Band le HIC Worship Band pawl an si ding. Thailand ram ve thung ahcun December ni 10 ni ah an tuah ding ih zinglam 10 ihsin simlam 5 tiang sunvute tuah dingmi a si. Hi worship hmin ah Christmas a cu Chimuan Puero, Christmas Tarin Kong Wui Hngah Chin ti a si ding ih Reverend Doctor U Zaw Min, Reverend Doctor Lu Chit Se, Reverend Doctor Khin Khin Mu, Reverend Kairos Kim, Reverend Ruth Khawm, Reverend Sangpi, Aunty Adim ti pawl in caan an neih ding hlei ah Iron Cross ih musician le vocalist hlei ah Myanmar ram ih milar hrekkhat an tel ding tiah thei a si. A netabik ah dollar rate le sui rate kan run than ta ding. Sumthleng rate US dollar 4350, 4450, Euro 4595, 4715 a si ding. Singapore sumthleng 3300, 3370. Thailand 127, pia 39, 130, pia 72. Japan 29, pia 17, 29, pia 93. Malaysia ringgit 980, 1005. China yuan 601, 617. India rupees 51 le pia 59, 52 le pia 94 ti an si. Myanmar ram sui rate tikal khat ah ting 60 le ting 1 le 30,000. Leitlun sui rate cu US dollar in aungza khat ah 2645 le pia 94 a si. Kan thuthang saupi a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha uh law.